Fáilte chuig an seminar gréasansa ina slóthrítear léargas faoin gaí inar féidir le hidí bunscoile chur leis an obars na honid lua eolama agus cuaram chun Comhionannas agus Éagsúlacht de chur chun cín agus chun tacaíocht de thart de Ionchuimsiú leanaí sa chóras bunidachas. Tugtar taid is an áibh leis na léargas sa agus tarraingítear ar thorthaí cigarí i síomhanna lua eolama Comá leis an treoir a thláthraí an cigarí chun fiabhsú a chur chun cín. Ba cheart an cóir go léir a thláthrítear sa seminar gréasansa a bheas I bhíneise na treoir línta sláinte faoi bliain ó háid réim sna síomhanna Éagsúlacht. Chuir an curriculum na bunscoile le heispéiris leanaí ar aistear creat curriculum na lua oige. Is curriculum leathan é curriculum na bunscoile, agus targan sé rawa le rawnú agus le seicamhú ábhar. Díríonn sé freisin ar riachtanas forbhartha leanaí. Cinntíonn sé seo leis go bhfuil sé iarúnathe de Éagsúlacht imthosca agus is spéiris leanaí. Tacaíonn sé sin le Ionchuimsiú agus I rán fortíí bhríoch agus Comhionannas deisina do gach leanamh beag bán ar an inscinne, creidimh, cultúr, commas, ís, ethnicus nó cúlra teilig. De réir mar a aistríonn leanaí óga ó chiamhanna lua eolama agus cuaram chuig an bunscoil, bíonn sé fíor-tharbach de idí ámthógant chun na tuairiscí trastála muscéal a thláthraíonn na cleachtóirí lua óige a léamh. Cudaíonn an tuairis son le hidí chun tuiscint áil ar spéisianna, láideachtaí, riachtanas agus cléantaí foghlama na leanaí. Cudóigh córáite garmúla le cleachtóirí roimh agus tar éis trastal na leanaí chun riachtanas agus spéisianna éonar aithint agus chun freastal orthu. Táir ann do leanaí aithne a chur agus ar na leanaí le. Tar deisna nua súgartha agus foghlaim dóibh de réir a chéile dímpleach na scoile. Taobh istigh agus taobh mothraíonn. Déan súgra taobh leis na leanaí chun aithne a chur ar an gcineál súgartha a thaithníonn lo agus nach bheithníonn lo. Cuideoigh sé seo leat féin bheas dearfach a chur chun cín. Deanamid nuacha inis ar conas is féidir le tholamhú timpeach foghlama tarraingteach fáilteach Comhionannas agus Éagsúlacht a chur chun cín, agus taú le Ionchuimsiú leanaí óga sa chóras bunidachas. Cudóigh sé sin le gach leanamh chun féinúlacht agus muinteras a bhreas a seamaranga. Sna síomhanna lua eolama agus cuaram, bíonn taithí ag na páistí ar thimpeachtaí foghlama a tarraingteach, simúl agus leagtha amach go chanamh le spásan na teolaí compórdacha iontu. Feictar limsteir inspéisius anúla go háirithe na timpeachtaí foghlama ar minic iad a bheith san cappa do lesan na leanaí. Agus áirítear lo go leor ábhar nádúrtha agus nabhiata arab imreachtainna do gach leana bhíad. Is minic I dhéantar machchas saoilú an tláthar sin sna timpeachtaí foghlama don íonáin. Bar go sa láthrófaí deisina sa timpeacht do leanaí chun boga, taiscéalaíocht agus smaointeoireachta dhéanamh, chun bheith cruthaach agus chun fórás a dhéanamh in na bhoghlaim. Is féidir ábhar a léiríonn spéisianna na leanaí a chur leis an timpeach go tuiscinach. Cuireann siad son chun ceann an cruthacht, an smaointeoireacht agus scileanna fuascailte fadhbanna, an isreacht, an tríal agus an súgra nabhiata. Ba chóir go mbeadh achmhaní le nárófaí ábhar nádúrtha de réir mar is féidir. Imreachtainna do gach leanamh le nárófaí na leanaí úd le míchumas an iirideachs is féidir. Is cuidú mór chun na críthe sin sealfanna ísle a bheith ann le haig stórála. Is féidir boscaí trealamh a lipéadú ach leas a bhaintas pictúr nó greengraph. De réir mar a héan na leanaí chun cín, béidir go mbeadh siad in ann focail a bhanan leis an trealamh a léamh. Ar aigling an isis chun machna bhéanamh ar an gaí ar féidir le taspáintis agus achmhaní seomar-ranga taú I gceart le féinúlacht agus muinteras na leanaí. Is síomhanna lua eolama agus cuaram ard caighdeáin,
Ban an clachtóirí leas as taspáintis greengraf agus áirc cosú le mother lumpsa agus bailí tailig chun féinúlacht lenaí a céiliúra. Is féidir leis na taspáintis sin ceiliúra a dhéanamh comá ar gcuine lena manan súnta speisialta dóibh son lena nórítear a beachtaí, comá lena níoreachtaí agus gnóthachtálacha. Is leis na taspáintis sin a spreagtar fistrach nádúrtha lenaí madidir le cosúlachtaí agus éagsúlachtaí sna struchtúir tailig. Is minic a bhaca saolítar na cur chuige son sna bunscoileanna. Tugtar spreagas sa curriculum bunscoile de idí chun doling lec le seomraí ranga iltangacha agus fálam agus feasach bhéideathe faoi theanga a chothú do gach leanamh. Trí leabhar a scríomh sa céadtanga a labhrítear I dtithe na lenaí a áireamh I leabharlann na teamaranga, is féidir leis an ide teangacha baile na lenaí a ceiliúra a chur chun cían agus a luacháil. Is féidir le hidí focail rain nó árán háachtacha a álam agus a chur taspáint freisin I deangacha eile seachas ceann na scoile. Is féidir le hidí cuire a thabhairt a hisismóirí chun fáisnéis achmhaní arc agus airí a córaint óna gultúr, cúlra agus tradiisiún. Agus is féidir le hidí tuismóirí agus sean tuismóirí a spreaga chun a bheith páirteach sa scoil ar bhealaí éagsúla agus ar luas I rúnach dóibh féin. A haníon cigarí, luach na leabhar agus na nachmhaní ina gcuirtear in áras na stereotópaí inscinne tradiisiúnta, agus achmhaní ina léirítear go crainn an éagsúla chultúrtha agus ethnach. Déad fhí puzzle, póstéir, bábóga agus airí fíorhéal a áireamh loan son. Is trí iarlaisí cócreachta agus itheáin a chur isteach sa cuaine bhalla lena léirítear na ceann in úsáid I malla na lenaí. Ar féidir leis an ide takeíocht a thabhairt a thuiscint ar an éagsúlacht chultúrtha. Bíonn an deachlaachta sin cóluachfort céanna taobhaisteach de cheamar rangan in ínáin. Nearítar doing in I dachas idir chultúrtha sa bunscoil teorlínta go gcuidíonn sé sin le lenaí tuiscint áil gur seibhrú doing go léir é an lehéad sin le saoil an duine. Danimid mach na bhanis ar an gcuí ar féidir le hidí taú leis an Comhionannas, an Éagsúlacht, an Ionchuimsiú agus an Easacht ar gcuoine eile. Is minic a bhfollann na cigarí úsáid tacaí áirc agus aisteachta cosú le tráchlár agus skedal fictúrtha, ráchlár, cligíní agus clig chun taú leis na lenaí go léir chun tuiscint áil ar an gnáthmh léithúil sa seamar ranga. Beic tacaíocht de ar líon beag lenaí chun nasca lena ggólachathe agus chun a bheith mar chuid de imachtaí spríúla. Is trí thúgra a dhéanamh in aice leis an leanamh ar féidir leat súil a chathamh ar a bhfuilig ar siúla lenaí eile agus smuointe a bhola mar hampla. Chana lenaí sa grúigra, déit mis chuine a chur in áirithe freisin. nó féachagaí há ben agus ealaí agus ag cócráil an dainéir, feice mis an féidirlinn cuidúló. Cabhraíonn ionchais tholéire madidir le hamper agus tascanna le cótheasfacht agus in túrthacht a chur chun ceann do lenaí. Beidh sé táchtach tacar rialacha seamaranga a Urbert I ggóir leis na lenaí féin chun cóthuiscint a cruthú faoin gcaoi ina manistíonn siad iad féin agus in idir gníomhíonn siad lena chéile, ar bhealach a thacan cían le Ionchuimsiú na lenaí go léir. Béidir nach digigh roinnt lenaí an cinál amper a bhuilig testáluthú. Dá bhrí sin, caithfear rialacha a theagasc agus a threisiú go folasach trí le leideanna áirc a úsáid. Is féidir le hidí cuidú chun cuimhlint a laidú ach na rialacha madidir le sealaíocht a bhíonú go saléir. Is féidir le cuidú le lenaí a bheith inmháúil freisin trí spreaga a thabhairt dóibh súil a chathamh ar cuasaí ó thuaile an linn bheile. Cuidóigh córáite rialta leis na lenaí leatsa chun timpealach fálamach a chruthú ina gcuidítear le lenaí a bheith compórdach leis an éagsúlacht idir gcuoine agus cuidóigh siad leo chun machnamh criticúil a dhéanamh ar éagsúlacht agus cléanna. Bíonn sé rítháachtacht go dtugtar eisimlóir de idir gníomhathe dearfacha. Nuair hagan an chuimhlint níos,
Seach an íirecht a dhéanamh an aibe uascailt ar son na leanaí. Gach céim chun cúil agus tar spregad don na leanaí aitheanta sa thart do chásanna deachra, seasamh suasdóibh féin agus dá chélas na cásanna sa, agus chun cuimhlintí a réiteach dóibh féin. Agus takeíocht agus stratéisi eisiom láiricha réite cuimhlinte a thabhairt dóibh de réir mar is gá. Is minic a chur na leanaí úna oring lena gomas réiteach feibanna. Is gné láidir den cleachtas Ionchuimsiúach san Oidachais Luath Óige í an abhalam a há muanlathe leis spéisina an linne féin. Is minic chun cigarí síos ar an gaí ina léirítear meas do glór an linneh, nuair a bhíonn an deise có labhairt faoin na neistar féin agus teancara aimú ar sin, le linn córáite nabhéarmúla nó córáite grúpa pleanáilta. Breithníonn cleachtóirí ar bharrta nó ar leideanna neamhlabhartha na leanaí lena an glór a go bháil. Bíonn an bhreathnóireacht ar leideanna neamhlabhartha ritharbhach nuair a thachítear le leanaí nach mbeadh an cumarsáid labhartha acu go fóil nó nach bhfuil a deanga balla ar an gceann is mó a labhrítear sa suíomh. Is trí cead a thabhairt de leanaí a gintí féin a dhéanamh lena áirítear rogha a thuairiscin faoin méid a abhalamíonn siad. Ar féidir le hiide takeíocht a thabhairt de inspreaga, muoín, foláine agus mion foghlama dearfach na leanaí. Thuigeann na leanaí go léireofar meas ar an ngó, go naistfar lena dormaí, agus go gcuirtear luach lena spéisina agus go gníomhítear orthú sa seamar ranga. Is minic a bhionn sonraíonn cigarí an chuí ina léirbhíonn cleachtóirí léirú crothaach leanaí chun aitheanta sa thart dá spéisina, smaointe agus mothacháin. Déad fí é sin a dhéanamh trí gníomhaíochtaí damhsa, ealaíona agus ceol. Sa gás ina bheictear cleachta ardmholta, is minic a ag an cigarí smaointe leanaí á dreathscríomh ar shampla dá mar crothú, I mreathnóireachtaí taifeadtha agus I bunanna foghlama traidisiúnta. Is trí éisteach le gáhan linmh agus meas a léirú dó ar féidir le hidaí cleachtais foghlama a orbairt go bríomhar a thá tionscnta le leanaí agus treoirithe ag leanaí. Is féidir leas a bhaint as ann curcail chun spreaga a thabhairt de leanaí chun plé a dhéanamh ar a spéisina nó ar is smaointe le haghaidh gníomhaíochtaí foghlama. Cuidóigh na cóphléití sin leat freisin chun tuiscint áil ar riachtanas leanaí níos cumasaí agus dúshalán bhreise a phleanáil dóibh son. Bíonn an seomra ranga Ionchuimsiúach freagrúil do láideachtaí agus riachtanas sin ar gach linmh agus takeíonn sé leis an bhoghlaim do chách. Is leis an grat maidir le Oidachais Ionchuimsiúach do bunscoilanna a chuirtear leis na teorlínte chun takeú leis an Éagsúlacht, Comhionannas agus Ionchuimsiú I suíomhanna luath abhalama agus cuaram. Agus aithnítear go bhfuil an phleanáil le haghaidh riachtanas séanar ina bhuncuid de bharrta scoile uile maidir le Ionchuimsiú. Takeíonn an tail rochtain agus Ionchuimsiú nó éim le leanaí le riachtanas bhreise chun rochtainna áil agus roundfort bríomhar a bheith acu sa chlár cuaram agus Oidachais na Luath Óige. Cosúil leis an gantanam takeíochta sna bunscoileanna ina brítear cur chuige trí céime don bheasúnacht agus don idir go bháil, takeíocht ranga do chách, takeíocht scoile do roinnt agus takeíocht scoile móide do roinnt leanaí. Feidhmíonn éim ar chuntanam a thláiríonn sreath takeíochta ilíochta agus spruchíoirithe th cheacht le bhéal. Chun takeú le leana bhóg le riachtanas thíorthúntasacha I suíomh luath abhalam agus cuaram, I bríonn speisialtóir Luath Óige éim le ceannairí suíomh, le comhordathóir na ceannaireachta don Ionchuimsiú agus le cleachtóirí Luath Óige chun plán sanceappa éonar a ghriachtú don leanamh. Sa láithrítear san trealamh I roinnt cásanna chun takeú le leanamh óg dá manach dúshalán leis an timpeallacht Luath Óige agus cuaram ar chúiseanna Éagsúlacht. Deachreachtaí so glúiseachta, íograachtaí céadfacha agus deachreachtaí cumarsáide sóisialta.
Déad hí clochtóirí breise osú chun taú le leanamh a héile sa timpplaach fáilime, dá manan dúthláin mhór chun bheith ran fórteach na gníomhíochtaí fáilime, nó le heispéras fáilime siúbhnacha compórdacha a áil. Chun taú le cóthasfacht eispéras don leanamh, bíonn sé fíorthachta go mbíonn na múntóirí ar an eolas, bhí láideachtaí, riachtanis agus sanréimsí spéise an linmh, agus go dtigann siad na planana agus takeíochtaí éim a bhí i bhfeidhm sa siomh lua amhlaidh agus cuaram. Sa bhéad agus is féidir, caithfar na takeíochtaí sin a bhachas saoilú sa seomra rang an níon bheoga. Sulla dosúach an leanamh ar an bunscoil, ba cart go nenach an tuide ahranú ar an blean san cappa éonar, madidir le rochtain agus Ionchuimsiú leis an gcomhordathóir link agus le thuchar gine an linmh ón siomh lua amhlaidh agus cuaram, le tuismitheoirí an linmh agus leis an leanamh féin, cumá leis na sonraí measúnathe a rintar faoin leanamh. Ligigh sé sin do roinnt ama chun rochtain a dhéanamh ar thacaíochtaí ábhartha cosú le teicnoliacht cuideach nó le cúntóir sanríochtanis de réir mar a bheasan an tagraí sanríochtanis idirchasúil a bheith de dhí. Tá cófortíochtaí láidre measúla riachtanach don chleachtas Ionchuimsiúach. Cuirehanna ar hisismithóir agus cuairmóirí an linmh cumá trí iireacht faoi lethe dhéanamh leabhart go rialta. Is faoinse cháchtach óla siad tuismitheoirí faoi spéis na ratha an linmh. Is maithan rud é go mbeadh cumarsáid rialta a go leo. Sna siomhanna lua amhlaidh agus cuaram rí-éifeachtacha agus na bunscoileanna, tugtar cuireadh do hisismithóirí chun rang cuidú go rialta le punan fáilime a linmh, agus forbríte roinnt fáilime mar thoradh díreach ar ólas ó hisismithóirí. Chuir a gás na scéalta ina bheictar tacht leanamh nua, nó gníomhíochtaí a líana chun ceiliúra a dhéanamh imach cultúrtha súntasach. Léiríonn siad cumarsáid éafachtach idir an siomh agus an balla. Tacaíonn na gníomhíochtaí son le breistant incuimsithe, féinúlachta agus muinteris. Chun cumarsáid dhéanamh le tuismitheoirí nach é an béarla an céad tanga acu, tugann cigarí faoi deara gur tarba é tangarí a osú, nó chun tachreachtaí a chorinúil trí himbal, íomhána nó greengraf. Sna cásan ina bheictar an lua amhlaidh agus cuaram agus an soláthar bunscoile is Ionchuimsiú, is minic a thugann cigarí faoi deara go bhfuil an siomh nó an scoil ag crí lár an phobal. Glach nóid le breathnú a roinnt saon plíd an chuí ina bharbríon bunscoileanna nasc leis an bobbal áitiúil. Tugann sé sin féinúlacht agus muinteris láidir de leanaí. Seo liste de ólas agus de achfaní breise a déiteach taúlacht agus tú ag inúcha téimí an Comhionannas, na Éagsúlachta agus na Ionchuimsiúachta i doscoilse. Mar ochilscur, gaimid buíochas libh as aisteclinge, há súil go sláthríonn an seminar gréasansa cóir le cabhrach. Má bhíonn fistrithe nó moltaí agat, seoil riamhos cuaing trí leas avantas an seoil a riamhfuist santomanta. Insights fostríoch info ag education.gov.ie. Gaimid fíormhuiachas leis na bunscoileanna agus leis na siomhanna lua amhlaidh agus cuaram sotha leannas as a thiomhána áile a roinach ling don seminar gréasansa. Agus slán.